Бусалба динехь хир долу Ӏазап дуьйцур ду вай хӀинца. Велла волу стаг иштта хир волуш ву. Бусалба дино дуьйцу вайна, сурт хӀоттадо-кх иштта, веллачу стагана дегӀах схьадӀакъаьстинчу хенахь, тӀаккха наха вуьгу и шен кешнашка. ТӀаккха эр ду-кх дика хилла долчу сино: «Сихо яйша, сихо яйша», – аьлла. Ткъа вон хилла долчу сино эр ду-кх: «ХӀай сан дакъаза далар, со стенга дуьгуш ду аша?» – аьлла. Наха докъа ламаз динчул тӀаьхьа нах буьйлало-кх и дакъа дӀадолларе сихо еш. Кашо мохь туху цуьнга тӀаккха: «Со хьанна хир йолу хӀусам ю хьуна, ша хьан цхьанна хир йолу хӀусам ю хьуна, ша хьан латтан хӀусам ю хьуна, ша хьан нӀаьнийн хӀусам ю хьуна». Вайн хьадисо дуьйцу, и адам шен каш чу диллинчу хенахь, нах цуьнан букъ а тоьхна, са юхадоьрзу цуьнга, тӀаьххьара нехан кога лар цуьнан хезначул тӀаьхьа и са юхадерзадо Дала цуьнга. Цул тӀаьхьа ши малик догӀур ду, Мункар, Накир олуш долу. Велларг ваха хаавор ву оцу шина малико, и шиъ дӀадолалур ду-кх тӀаккха цуьнга хеттарш дан. И бакълуьйш бусалба стаг хиллехь, цаьршимма цуьнга эр ма ду: «Мила ву хьан Дела?» ТӀаккха цо эр ду-кх: «АллахӀ ву сан Дела». «Дин хӀун ду хьан?» – аьлла хаьттича, «Сан дин ислам ду», – эр ду цо. «Шуьга дин дохьуш ваийтинарг мила вара?» – аьлла хаьттича шега, «Иза Делан элча вара-кх». «Иза муха хаьа хьуна, мичара?» «Ас Делан жайна дийшира, тӀаккха цуьнах тийшира со, тӀаккха ас и бакъ дира-кх». Иза хазахетарх хьалхаваьлча, иза самукъане хир ву велавелла. Каш шордийр ду цуьнан, каша бӀаьрго ма-лаццара, цуьнан йохур ю ялсаманера хаза хьожа. Стигалара аз хезар ду-кх цуьнан тӀаккха: «Сан лай, бакълий хьо, ялсаманин чохь меттиг кечбе цунна, эцча воьду неӀарш цхьа а елла цунна», – аьлла. Цул тӀаьхьа цунна тӀе вогӀур ву хаза юьхь йолуш, хаза куц долуш стаг. Цо цуьнга эр ду-кх: «Со ахь дика йина хилла йолу Ӏамал ю хьуна», – аьлла. Амма керста стаге хоттур ду шина малико иштта. Хаттарх чӀогӀа вон хоттур ду: «Мила ву хьан Дела?» «ХӀа? Ца хаьа суна». «ХӀун ду хьан дин?» «ХӀа? Ца хаьа суна», – эр ду цо. «Шуьга дин дохьуш ваийтинарг мила вара тӀаккха?» «ХӀа? Ца хаьа суна», – эр ду тӀаккха. ТӀаккха цуьнга эр ду-кх: «Деша а ца дийшира ахь, я Ӏама а ца дира ахь хьо дийнош. Миска вара аьлла, барт ца хоттуш хьалха вер вац хьо тахана. Ӏазап дӀадоладе цунна», – аьлла. Стигалара аз догӀур ду шен лай харцлийна аьлла. Жоьжахатин мотт билла цунна. Цунна тӀаккха тухур ю-кх эчигех йина жӀов. Иштта жӀов ю и ламанах тоьхча, иза ламанах латта хир долуш оццул чӀогӀа. ТӀаккха цо мохь хьоькхур бу. Мохь хьоькхур бу цо, цо хьоькхуш болу мохь хезар бу массо а хӀуманна, адам, жин доцучунна. Еттар ю цунна латта хиллалц, юха-юха етташ, юха-юха етташ. Цул тӀаьхьа денвийр ву-кх иза шен хьалха ма-хиллара. Юха а тухур ю цунна и жӀов. Каш гатдийр ду цуьнан, пӀендарш чучча даххалц. ТӀаккха латте эр ду-кх: «ТӀетта Ӏовда и», – аьлла. ТӀаккха латта тӀетта таьӀар ду-кх цунна и тӀетта Ӏевдина. ТӀаккха цунна тӀетосур ю шен цӀе АкъраӀ олуш йолу текхарг. Цо вуур ву и, тӀаккха коьрта тӀера когаш тӀе кхаччалц вуур ву цо иза. ТӀаккха цунна тӀе юха а керла жижиг духур ду цо, иштта Ӏазап дийр ду-кх цунна. Цул тӀаьхьа цунна тӀе вогӀур ву ирча куц долуш стаг, бедарш ирча йолуш, боьха хьожа йолуш. ТӀаккха цо эр ду цуьнга: «Со ахь хьо дийна волчу хенахь йина боьха Ӏамал яра хьуна», – аьлла. Цул тӀаьхьа цунна гойтур бу жоьжахатехь шен меттиг. متى يستمر هذا العذاب؟ ومن سينجو منه؟